Kolah iduik di kampuang. Caliak kida, rimbo. Caliak ka kanan, sawah. Dapek barita ndak pernah. Awak ko jo pakak, ndak tantu barita. Jadi ka manga lai? Tunggu kaba dari urang se lai. Baa ka baa. Paniang dek nyo. Deh, lah samak ni kampuang ko sabalik ko. Lah rimbo gadang se. Damak ndak buah doh. Isuak lai biliah-biliah damak siko. Kini a lai ko. Ado tantu dicaliak di kampuang ko ma lah ka pai lai. Kampuang di kampuang se antaro. Ah, ka ma, Dar? Tu apo kalua tu, ta? Oi, ang nyo gunjiang-gunjiang dek si Lani. Di ma nyo gunjiang si Lani tu? Tadi den pulang ka sawah ko, kubang-kubang pak den ko ah. Biaso si Lani tu ndak pernah gunjiang tu doh. Oi, nyo kecek ang mah. Oh, ang mancilok ameh bini ang keceknyo. Eh, sobok se indak dinyo urang. Den basobok nyo kecek ang, itu nyo gunjiang ka den. Iyo, den sobok si Jai tu ndak pernah doh, ndak sobok dinyo doh kato maambiak ameh bini tu. Di ma sobok dinyo? Indak, itu nyo carito ka den, den ma lah tahu tu den dah. Eh, alah, macam-macam tu si Jai kompak, nyo pacah lah mucuang sudah kalema. Inyo tu ndak bahan tangan tu doh. Ha. Inyo itu dak, tiok punyo urang nyo sagalo ka satu dek ang. Urusan urang nyo sagalo ka masuak. Picak labiah namo nah, padahal den iduik ndak ado den gaduah-gaduah doh. Sobok ko mah bituang kapalo tu ah. Oh, den pijak kapalo den mah, di ma kini? Lai ndak takuik anu nyo? Ndak ado takuik dinyo doh. Iko mode sipon lah kan, nampak sipon ah, lah lari. Si pakak tu ndak takuik den tu lah. Lai ndak mudah ah. Indak, serius. Di ma nyo kini? Ah, beko kok sobok dek ang ko cari se lah, den paralu dek ang, den madok aia sawah lu. Ah, den pai kini tadi deh, bali rokok ang tadi. Ah, marokok-rokok lah bantuak rokok, bantuak ah. Ya, ko berang-berang yo. Andeh, andeh, manga lai. Ma ni? Ado lah, ma dah? Ah, ndak ado dah, den pulang apo di, sobok Badar situ dia. Ma nyo? Tah, pepo pi, nyo sabuik ampak den. Bisa ado Badar tu? Yo, aduak lah siko, aduak siko, den kecek nah, kang, den jaleh nah. Ko lah cari lok-lok Badar ko mah. Eh, den ndak orang arah dah. Ah, sabuik-sabuik dek Badar tu, Badar deh. Anyo kecek maliang tarompa masajik. Hah? Kecek maliang tarompa masajik, weh? Yo, oh, si Lani patang tatangkok dek urang, cek. Di ma, cek den. Itu di masajik, oh, muko apo rumahnyo. Nyo lah, nyo ambiak tarompa urang, yo. Ah, kiro salah ambiak lah tarompa urang gaek tabao dinyo, cek. Oi, ko iyo indak amuah Badar ko bilo lo ko lah awak basuo je nyo, sabuik-sabuik awak ka urang ka iko ka. Den ndak tantu den ni basuo nyo tu ah. Mungkin ni kok ado sakik ati ndak lapeh ka urang itu nyo sabuik ah. Lai pasti info dah ka? Aden pi lah gini, jeng cian ni na iyo tu iyo, ni ndak, indak. Den along itu kadang-kadang kicu-kicu ka. Oi, ko iyo ndak baguluang paja ko ka iko ko mah Badar ko, ko mah ndak ado ndak ado yang ado. Nyo gunjiang iko dak Badar ko. Den dulu ko pernah ni itu ni antu nyo gunjiang-gunjiang ni. Ah, kecek ni maliang sarawa urang lagi. Dek Badar ko? Yo. Ah, iyo ndak namuah nyo padiam-padiam ka iko ko dah. Di ma nyo sobok dah, di lai pasti info dah kan? Pasti den pulang ka sawah ko empak den. Ah, luluak-luluak tu sakuah sarawa den luluak-luluak le ko. Indak ragi nyo, cak kok ragi tadi mah. Indak ragi ko luluak. Luluak cak kok ragi tadi lah. Dulu urang jua sarawa ragi ka iko. Den, partamo den ndak picayo, malah si Lani takah itu tu aja den. Ndak picayo anggus ah, tanyo ka Pak RT lah, cek. Adek sabuik namo Pak RT ko, baru yakin den. Ai, ko iyolah bayo nah Badar ko, ko mah. Beko, kok lah pasti info dah ko, kok lah tagunduang den ko, iyolah pasti ko tagunduang nyo den ko. Pasti nah den mah, den bagarah-garah nah den, tapi den ah, karajo den sawah, ka ladang. Itu sih nyo. Ndak ka itu dah ko, yo, den guluang Badar ko, dah tunggu siko deh. Yo mangaleh den ka manunggu ang, den ka pulang, lek ari lah patang. Den pai japuik Badar tu. Tangan e nyo, agun ajo japuik, tangan lah badarah, iduang tu. Ado ke, kok ka iko yo lah, angek den deh, sabuik-sabuik ka urang, ndak ka iyo ka iko dah. Den ka iko Badar ko iyo ndak ado, den punta ko, ko anjing gunjiang den dah. Ayo ndak ka iyo ka iko, den ndak ado punta ko. Ado, ado paralu dah. Eh, beko, beko, nan cuma imbau ka. Dah tadi duduak siko ka? Baru sabanta ko nah. Iyo, ang anang ruto-ruto takana. Dah, lah lameh-lameh kini mah. Anang lameh nah. Iyo, jak tadi duduak siko nah. Baru ka tagak den siko ah. Ado Pak Badar tu deh. Ha, manga lo jo Badar? Ado gunjiang-gunjiang nan ka Dagus deh. Ah, sobok. Kecek-kecek dah maliang rompa masajik. Tikus tu gadang ota nah. Ai, li, iyo bana ko lah, cik nyo serius ngecek deh. Indak, nyo gadang ota nah. Waktu nyo kanai tangan dek Mak Pono mah. Ha. Nyo kecek nyo manangan Mak Pono ka si Badar tu nah. Hanyo nak baleh dendam ka si Badar tu nah. Nyo kan nyo kecek, ang gadang ota mah Gus, cek si Badar tu. Nak tantu cari Badar dulu, lanjua. Cari Badar mah. Kantuak awak sajo nyo tulak-tulak mah. Ngakunya. Dak, dak, manga dah, ding. Eh, ama tadi? Be, dah unjang-unjang dah ka Dagus dia. Ndak ado unjang doh, ang unjang dek Dagus tadi, eh. Dah lah kaciak dah nampak deng ni mah. Eh, Jai. Si Gus tadi nyabuik ka den, ang manampak den mambali ameh bini den. Pida nyabuik. Ang bunjang nyak kinin. Pida nyabuik den maliang tarompa deh. Ndak ado den manyabuik nyo tarompa dah. Den guluang dah siko dah ko. Dah lah. Anu nak ka mano ka, Jai? Ni, dah tabik dah suga dah, dah siko dah. Eh, ndak ado den manyabuik doh. Ndak, si Gus tu mota. Ayo bana lah dah ka? Ndak ado den manyabuik, si Gus tu mota nah. Ah, sinyo deh. Nyo kecek nan den ang ngecek ka urang. Ha. Wadah mamaliang ameh bini den. Ang cecek ka urang. Ah, si Gus ngecek lah ka den baitu. Pida ngecek den mamaliang tarompa masajik, ceknyo deh. Ndak ado den ngecek maliang tarompa doh. Anjang je ngecek mangecek baitu juo. Wah, lah pasai den juo dah, iyo bana, indak lah ka? Indak ado lah cerang. Nunggu ko den tokok dah, iko lah ko. Ah, tokok lah. Ko nan tokok. Itu balai. Wah, cari si Gus dulu. Oh, carinyo? Wah, carinyo duo. Ah, yo. Nyo di ma kini? Nyo situ sobok den dia. Alah, turuik duo den lah. Pai situ ah. Apa, den lame juo si Gus tu mah, jak patang lai. Kok iyo bana ko den pungkang dah, dah. Ah, cubo awak pungkang duo ko. Dah. Lah. Wah. Lame juo nyo tu. Den kurang pueh si Gus tu nah. Muka panjang tu awak. Aden ko, kok iyo bana kecek tu nak ado dah, den pungkang dah. Pijan, mari kecek. Ngua. Den pungkang dah. Ikut ngua. Mak, kunyo, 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 ayo, kunyo, kunyo. Ah, kunyo. Ah, mangang ko, ah. Eh, ah, mangang pangan ni, Jai, ah, kejang ka Jai. Aduh, dah, ang pi kawan dulu, nak. Eh, ndak ado. Jai, Jai mangejek ka den, ah, dah kecek lah den maliang tarompa. Tarompa gaek. Tapi ang kawan arek baduo mangang ka. Yo, cukuik lah badan berah lah ka den, nah. Tapi dah kecek-keceknyo gunjiang-gunjiang den maliang tarompa deh. Tapi itu kecek den kang di si Badar tu nyo elok kang nah lah ni je, nyo kawan nyo nah je deh. Di ma bana kini ko? Itu lah den tadi mah. Ah, jan buek-buek je tu, berang lo Badar ka den nah. Ndak ado den elok den kecek nah. Oh, Badar tu kawan setia nah je den nyo, elok kang nah lah ni je den. Tu je den nyo ni. Tadi ang kecek nah tadi maliang-maliang ameh bini den ka inyo tadi, inyo ngecek tadi. Inyo ngecek-ngecek sorang tarang dek den nyo, ndak ado den nyo apo den. Eh, paniang pulo mah ka dituruik lah ka. Dah yo, ah, dah, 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 kecek dah deh. Wadah kecek, den ndak ado kecek ah, inyo doh. Inyo tu mangecek den tadi inyo pulang ka sawah. Ado ko? Cubo tu tadi ya. Dah, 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 dah. Halo. Ah, sore Pak Lurah. Ah, beritanyo. Ah, di kantua ko di rumah Pak RW? Yo, kama ka ambo turuik? Ka kantua kama ko? Ah, yo. Ah. Ko lah ambo lai lah nah. Dah, bana-bana se lah, dah, dah. Ah, ko ah di kalian ko. Manga kalian? Manga kalian? Ndak ado, manga ado, Mak. Iko di Mak ah. Ah. Si Jai jinjang awak kecek si Gus ko ah. Nan kini kalian baiyo-iyo salah caliak ka nasib awak ko, rimbo gadang nagari nan basiarak jo, basitangka surang-surang. Sadarlah. Den kecek ka si Lani ko, si Badar tu kawan ang, nah, Lani je, nah, elok-elok den tadi nyo, ang samo samarang, Dar. Ma, ngecek elok ko, tu nyo tibo di sini tadi ah. Ah, nah kini, duduak kalian, duduak kalian, duduak. Kalian namo ramai ndak? Mancaliak nasib, caliaklah nagari kalian, rimbo ciliang namo sarang ah. Eh, babagai-bagai sama. Lah rimbo gadang nagari kalian. Wah, alai tarang ah, jan heboh-heboh jan lai, jan siarak jan lai, bakawan se elok-elok. Yo dah, pi dah sabuik-sabuik, oi, nyo ka den tadi. Ah, ndak, Mak, harus baiyo-iyo ndak, Mak? Iyo, ma nan pribumi awak iko ko, cubolah baiyo-iyo, tekadkan niaik elok. Caliaklah rimbo gadang nagari, lamak je lalok di langik kini. Baiyo-iyo kecek dah, eh. Sudah dah, suang-suang urang tu baiyo-iyo cek dah, eh. Bakawan awak elok-elok, itu ndak siarak-siarak dah. Dah, Mak, pandai nyo ngecek. Tadi dari kami nyo ado baduo dari nah. Akhirnyo jadi balelok lah, Lik. Jadi ma kami danga lah, Mak. Yo kini, basobok kawan-kawan ang, mulailah mambangun nagari awak ko, kuat, rimbo gadang. Kini den pindah tugas kamari lai ka Solok. Ha. Kalau ndak ati-ati, den randam kalian surang-surang. Bacakak, bacakak, apo nan dicakakan? Pulang muak caliak jigo samo, Jai. Andaknyo bacakak je liak tu ah. Iyo, ndak tadanga talingo kau. Ndak tadanga talingo. Diam, tunggu. Ndak tadanga talingo kau, dia mangecek. Tokok, terlupa lah.